Rimeikapta khamataiya paobing. Hunphun Katamnao Longna makhokmida Hunphun Ukhrul Town li Chumphu phanit aja eina akhama mayonkida lei. Nehru Yuva Kendra Ukhrulna declamation ngahān rungmikida lei. 45 Chingai AC li INC Congress wui minganin retired IAAS officer Sword Vashumli sokhami ranyei aya Taluili khuikāhaira. Leikhyang thor, aja The Tangkhul Express News Okchorphi A Chahongna pāmida lei. Paobing meisaina nganāngarumsa. Hunphun Katamnao Longna makhokmida Hunphun Ukhrul Town li Chumphu phanit aja eina akhama mayonkida leida lei. Chumphu phanit hi mahatwui thili chum phut kaphokwui phanit sāda kashi eina Chumphu kajina. Achālakha mahatli kakhui mā ngalāngda mazāhaila chumli ungkaziplaga naomeida chumwui mā phut kazā zākaphok atam khamayon kasāna. Phanit hi achālakha awo ayiwui thot eina mayonrā kasā phanit sāda Tangkhulwui zatkhanā hi ithumwui okthotli khuiyungluishitda ngayaomei khavai ajawui ranyei hi Hunphun Katamnao Longna khuikashokna jiya. Hunphun Chumphu phanit chi 35th Assam Rifles Recruitment Ground, Wino Bazar, Ngalem, Ukhrul Town li aja eina akhama mayonra. Ranyei chi ngathor pung 9 eina haophokra. Chili 35th Assam Rifles Ukhrul Town Commander Rahul Chawla na maso sāmira jiya. Chumphu phanit chili Hunphuno, Hunphun Hangu Wungnao, Shanao Long, Hunphun Executive Council, All Hunphun Town Association hibing hila vāzangra da leiya. Hunphun Chumphu phanit chili ngareo ngahān apong ngatateida sākida ngarānhaida lei. Khangareo zangda bumper lottery la sāra kala chili traditional items la yormira jiya. Navodaya wui form kachipui kala Aadhaar li mashungsang khavai CSC portal la rungmikida leiya. Hunphun Chumphu phanit chili Hunphun Town saikora zanglaga traditional kashak kazā yur ngahānla khuikākida leiya. Avāramli leikashi kala yur semkakā hina tuipam sāda Nehru Yuva Kendra Ukhrulna declamation ngahān rungmikida leida lei. Khokkha sāda saikorawui hotkhanā zanglaga reikasang hakkasang hina tuikui sāda minute 10 rāwui declamation ngahānki kajina. Chili zingkum 18 eina haophoklaga 29 eina tangda zangpaiya. Kha 2015 kumwui eina hikathā ngahānli mazangrang kaji yaron ngalāmangna ajawui ngahānli zangkapaina. Ngahān hiwui vang block level screening lairik maga thang sāra. Apamna Youth Hostel Ukhrul, atamna ngashun pung 1li sāra. Block level li kasā ngahān chili rākazang saikorali certificate mira kala mathāmeikap kajina district level li vāzang, chiwui eina state level, national level da maron maron vāmamanki kajina. National level li khayui sāman lupā lakh 2, lakh 1 kala thing 50 da khare kakhane kakathumali mira. National level li mayuilala vākazang saikorali sāman lupā thing 10 mira jiya. District eina state li khayui sāmanla ngateida leiya. Nehru Yuva Kendra Ukhrulwui declamation ngahān maram kupmeida theikhavai phone number 7629086274 li ngahānvāpaira. Rākhara election wui vang 45 Chingai AC li INC Congress wui minganin retired IAAS officer Sword Vashumli sokhami ranyei aya Taluili khuikāhaira. Talui Baptist Church wui pastor Reverend Mingyao Zimikna sokhami pomida ranyei chili mi 700 kāda rāzanga jiya. Sword Vashumwui achina CHSRC wui Executive Director Dr. Nelson Vashumla ranyei chili vāngaruma. Yaruiwui vang otram khangatha phākhamei mirin khuirāmi khavai sāra kaji hi Sword Vashumwui ningrinna da ranyei chili hāngsanga. Politics na shikachin kala khalattawui vang mang kaphaning kathāna china rākhara okthotli kachot kachāng khuirāmiki kajina kaji hi hāngda, Manipurna statehood samphangda zingkum 45 langkahai hitharan, ithum kathāda kali leili khala kaji hi Vashumna khangahān sāya. Parliament kala legislature li ithumwui mingnin leirāhaira kha chiwui heithei khi samphanghaira khala kaji hi ana ngahāna. Ithumwui yaruipānli mikahai mashun masingkakhui maramlila hāngda, kachot kachāng maikashi makatang akuino hi eina shoksa jiakha Article 371C li mashoila zatnā ngasak phalungra kajila Sword Vashumna hānga. Talui awunga Shangreikhai Shangjamla rānei chili vāzangda, rākhara atamli ringphākhamei mirin ringkhavai kala ithumli mikahai mashun khuisingshap khavai ringanai khaungnala Sword Vashumli katom miserlu kaji hi posanga. Talui awungana Sword Vashumli khararchan sāda, Vashumna MLA ngapham khuikhangaiwui vang maningla Tangkhul semkhavai yaruiwui rao sākada khanganingna da hānga kaji yaruili pheichitheiya. Kasak khavāt leida khangachon darkar kasānaobingli Sri Sathya Sai Seva Organization na ngachon khami pāngran sāda Langtangli ration yaomihaira. Ngachon khami hi social worker Austin Shimrayna organization akhali ngashiklaga Sri Sathya Sai Sevana hivak ngarān khami kasāna jiya. Lumashanmida laolāk eina ngachonmi kahai hina shimkhurbing chili kashak kazā khuirā khami mang maningla wuklung ringkaphā ningai khamathāla khuirāmira kaji hi hāngda, khangachon khuirā khami organization kala Austin Shimrayli ningkashi tarākha phongshok haira. Aja hithāda iramli pandemic hina maram sākha chotlāk eina lockdown sāda khalei atam hili, ina youth wui president akha sāda ina ram katongawui eina ningshimingaida lei kajiva. Aja hithāda kasak atam hili Austin Shimrayna initiative khuimida, ana ayarwui eina pokhuimi kapai pokhuimilaga kachot ramwui kachotli hithāda yangsangmida sāmla mazila thaola hithāda khuirāmida khalei hi yaruili ningshinada lei. Austin lila mataimeithuida shokmi chila tāshungmiranu Varewui, thāda ramwui ringkaphā einala ningshimiserda lei kaji hi hāngngaida lei, youth wui shong eina. Organization eina ngachonmida sām, machi, dal, chana, rajma, thao hibing hi Langtangwui shimlak 125 kadali ngachonmihaira jiya. Otbing chi khuiung khuivā kasāli transportation clearance kasāli Manipur Police IGP I.K. Muivahna ngachonmiya da alila ningkashi phongshok haira. Churachandpurli Assam Rifles convoy zat kasāli ambush kasā chili shanao eina naoshanao zatsāya kaji matheisāmana da attack kasā militant group Revolutionary People's Front, RPF na phongshok haira. Achahon tarik 13 thang RPF eina Manipur Naga People's Front na ngarumda attack kasāli Assam Rifles personnel phangā thikahaina. Chili 46 Assam Rifles wui commanding officer Viplab Tripathi awui preiva kala zingkum 8 naomayarala thisangkahaina. RPF Publicity wui Deputy Secretary Rohen Khuman na phongkashok athishurda Revolutionary People's Front hi 1949 wui Geneva Conventions kashura party na kala shanao eina naoshanao zangkasā theiakha ambush sāra da ngarānhai kasā khamda masāluimana kaji police eina army nala theiya da RPF na phongshoka. Chithāda shanao kala naoshanao zangsāhaida attack masālui kaji leikap haira da group china hānga. Ambush kasāli thikahai khayon makhaleiya shanao eina naoshanao aniwui manglā chingri eina ngasāmkhuiranu kajila Revolutionary People's Front na phongshoka. Otshotwui thili sorkarna combing operation haophok kahaina, kha ambush kasāli kazang RPF eina MNPF wui tukakhui maleiranga. Khare Khambi Winter Football Tournament li Khambi Katamnao Long A na khayui maikhayā samphang haira. Khambi Winter Football Tournament chi tarik 16 thang eina haophoklaga aya kupkasangna. Tournament chili team chikona vāngareowa. Aya Khambi Katamnao Long A na Oriental Club final ngareolaga Khambi Katamnao Long A na langkai 4-2 eina yuihaowa. Tournament kupkasangwui ranyei chili L Wungnaoluina masoo kala Caleb Sareona khayao sāda vāzanga. 2017 kum 11th Manipur Legislative Assembly member election kasāli kazang Okram Henry wui result mazatnamara da Supreme Court na tāhaira. Kala election chili khanmet chungmeikapta samkaphang kakhaneli kazang Yumkham Irabotna Wangkhei AC wui MLA sāra da Manipur High Court na tākahaili Henry na makhamayā thākasangla SC na makhuisangmithura kala case chi kupsangmihaira. Short break wui thili nganāngarumluishitsa. Sheer Genius Unisex Beauty Salon and Spa, opposite Unique Kids Preschool, Hamleikhong, Ukhrul. Sheer Genius Unisex Beauty Salon and Spa, Bangalore Branch. Salon hili hair coloring, facial, hair spa, hair dressing, manicure, pedicure, bridal makeup, hair straightening, wax epilation, head massage, foot massage, full body massage, male and female separate sāmiya. Ukhrulli professional sālāk kahai well-trained staff recruit sālaga run sāda khalei Unisex Beauty Salon and Spa na. Aruihon Sheer Genius Unisex Beauty Salon and Spa li heavy Christmas offer leidalei. Rālu, rāmiserlu, Sheer Genius Unisex Beauty Salon and Spa li. For booking information, please call 9383274303 or visit us. Herkahai otyur shichinlaga Iron Man suit semkakhuiya Manipurwui Ningombam Prem Engineering tamphok haora. Prem hi akap akai kasemli ningsanglāk kahai thuipopnao akhana. Premwui kathem theilaga ningyāng unglāk songailāk haoda, ali ngachonmilākra da Mahindra Group wui Chairman Anand Mahindra na ngashithai kasāna. Mahindra na ngashithai kasā chi ungshungmida Premli Mahindra University Hyderabad li engineering tamkhavai ngaranmihaira. Kshetrigao Assembly Constituency li e-Shram Card yaokhami ranyei aya khuikāhaira. Chili Union Minister of State for External Affairs and Education, Dr. R.K. Ranjan na maso sāda vāzangda mi 300li e-Shram Card ngaranmihaira. Ranyei chi Kongba Laishram Leikai Youth Club na ngaranmida apam chili ngalāngda e-Shram eina welfare card katei mingchan sāmilaga semkhamina. Kshetrigao MLA Indrajit na kahāng athishurda mi lakh 60 e-Shram Card mingchan sāngasak khavai rinda khaleili mi lakh 8na card semkhuihaira jiya. E-Shram portal li unorganized worker saikorawui vang shokhamina kaji hi hāngda e-Shram li mingchan sākahai saikorali khalem eina Pradhan Mantri Suraksha Bima Yojana, PMSBY wui azingli accidental insurance coverage mira da Dr. Ranjan na hānga. Aya ngazinwui report athishurda Ukhrul District li COVID positive mi akha samphanga. COVID second wave kharā hili Ukhrul District li arui rāshungda COVID positive samphang kahai hi ayawui akha chi zangda 1878 kashunghaira jiya. Aruirui Ukhrul District li COVID kakazā mi mashing 17 leida leida DSO report na chitheimiya. Latluida khamataiya paobing. Hunphun Katamnao Longna makhokmida Hunphun Ukhrul Town li Chumphu phanit aja eina akhama mayonkida lei. Nehru Yuva Kendra Ukhrul na declamation ngahān rungmikida lei. 45 Chingai AC li INC Congress wui minganin retired IAAS officer Sword Vashumli sokhami ranyei aya Daluili khuikāhaira. Shirat khami chānpao samphangrumda khalei haopali saikhangayā zimiksho ngasāserranu.